Genç An'dan herkese merhaba arkadaşlar, herkese merhaba dostlarım, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte değişik bir kargo açılımıyla birlikteyiz. Hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve yanındaki zil tuşuna tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sabahın köründe evime gelen kargo. Bu ne arkadaşlar? Sakız otomatı. Oyuncak otomat. Nasıl mesela arkadaşlar? Mesela kırtasiyelerde olur, bakkallarda olur. Şöyle yaparlar ya, mesela sayılar koyarlar. 10 sakızın üstünde 10 çıkarsa uzaktan kumandalı araba, 20 çıkarsa oyuncu kartı, 30 çıkarsa bileklik, 40 çıkarsa cips falan. Öyle şeylerin oyuncak versiyonu. Ama bundaki tek fark arkadaşlar, orada kumandalı falan vermemesi. Şimdi arkadaşlar sabahın köründe evime geldi ve sadece 10 TL. 10 TL ile gerçekten kendi sakız makinemizi yapacağız bugün sizlerle birlikte. O zaman kutunun açılımına geçelim. Şöyle değişik bir kutusu var. Bıçakla açmıştım ben daha önce şurasında. Burasından açınız diyordu zaten. Gördüğünüz gibi şöyle açınca zaten direkt otomat olduğu gözüküyor. Gördünüz mü? Böyle bir şey var. Ben açtım, denemedim ama daha. Böyle bir şey var arkadaşlar. Ben de bakmadım lan. Sakızları nereden koyacağız ki? Şu ne? Ha, bak. Şuradan parayı koyuyoruz. Bak, şuradan parayı koyacağız. Şuradan da sakızı alacağız ama sakızları nereye koyacağız? Dur. Şunu ortadan açılıyor mu? Yo. Şu ne? Ha, bak. Buradan sakızları koyacağız. Anladım. Şimdi bugün sizlerle birlikte sakızları da. Şimdi arkadaşlar sakızlarımız da burada. Yaklaşık 30 tane sakız var. Denemedim, acaba olacak mı? Tabii ki falım sakız falan değil. Ekşi yüz arkadaşlar. Ananı. Burada bir yaklaşık 30 tane ekşi yüz sakızımız var. Burada da arkadaşlar tamam, bir sürü sakızımız var. Vallahi bunların hepsini açacağız da içine koyacağız da bayağı zor olacak. O zaman yapalım. Dostlarım, şimdi sakızları masamın üstüne koydum arkadaşlar. Şimdi otomatım burasını açtım. Şimdi o zaman sakız açmamıza başlayalım. Birinci. Hadi bismillah, siftah güzel olsun. 2. Bu neymiş? Çilek. Ekşi yüzün aromaları da varmış yalnız ha. Ben 2. Bakalım 30 tane sakızla dolacak mı burası? Bence dolar ya, o kadar büyük bir şey değil. Olmadı, ilave sakız ekleyeceğim. 30 tane aldım. 3 tane 4 liraya. Aynen 15 kuruştu tanesi. Yanlış hesaplıyor olabilirim. Hepsini de ekşi yüz aldım ha. Bunlar çiğnenmez. Lan bunu açması ne kadar zor ya. Heh, tamam, açtık. Of. Yalnız elim bayağı ekşi şey kokuyor. Ekşi olarak ne koyuyorlar ki acaba? Limon tozu falan mı? Hiçbir fikrim yok. Yani elim şu an çok ekşi kokuyor. Bu kaçıncı oldu? Yalnız 10 yaklaşık bir 9 tane sakızda bu kadar da olduğuna göre 30 tane sakızda full dolar diye düşünüyorum. Olmadı, ek ilave alacağız. Oh. Yoruldum. Oh. Daha buna para açacağız. Sakız alacağız. Oh. Bayağı bir zorlu görev. Bunun üstesinden gelebiliriz arkadaşlar. Şu an masanın üstü bayağı sakız çöpü oldu. Olcay uyanık olsaydı Olcay'a bir sürpriz yapacaktım. Olcay'ın bundan haberi yok ya arkadaşlar. Vallahi bayağı mutlu olurdu. Çünkü Olcay böyle mesela oyuncak, yani çarpışan arabalarla Luna Park'a falan gittiğimizde zıplayan toplardan almıştık ona. O da ona para atmayı çok istiyor mesela. Boks torbasına vurmuyor, yani vuramaz doğal olarak. Ama
Diyor ki ne olur ben para atayım, ben para atayım, ben para atayım. Şimdi bunu görse bana para attırmaz. Bu neymiş? Bu ahududulu. Allah. Sakız güzel ha. Bu ahududulu galiba. Neliymiş? Böğürtlenliymiş, pardon. Yanlış bilgi vermeyin. Kendi sakız makinemizi yapacağız bugün. Ben zaten bu kadar sakızı çiğneyemem. Bir tanesini bile zor çiğnerim. Çünkü ben ekşiyi pek sevmiyorum. Mesela çiğ köfte falan aldığımızda arkadaşlarım limon koyar, limon koydurur ama ben koydurmam mesela limon falan. Limonu pek sevmiyorum. Mesela bazı insanlar var arkadaşlar. Limonu görünce böyle ağzı sulanıyor veya limonu görünce çekiniyorlar. Benim bir arkadaşım vardı. Su sesi duyunca çişi geliyordu. Gerçi herkesin çişi gelir su sesine. O lıkır lıkır su sesine. Yalnız bunları açmaktan elim ağrıdı. Yarısını doldurduk ya. Makinenin yarısını doldurduk. Burada da bir 10-12 tane var galiba. Hatta daha fazla. Yere düşen falan var mı? Onu da bilmiyorum. Zaten sakızlar olacağı gördü fakat makineyi görmedi. Çünkü görse uyumaz. Ve videoyu da mahvederdi. Ne olur ben şekeri açayım, ben koyayım derken vallahi mahvederdi videoyu. Gerçekten bayağı zor. Demek ki bu sakız makinelerini kim dolduruyorsa vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Nasıl bir azimle dolduruyorsa ama o gerçi onun haznesi büyüktür. Kaşıkla koyuyordur he. Çünkü o sakız makinenin içinde 1000 tane sakızı var. Azimle çalışıyordu Mehmet. Şu sakızları doldurmak için. Yere düşen falan var mı? Veya poşetin içinde kalan? Yok, poşeti bitirdim. Evet arkadaşlar, otomatımızı doldurduğumuza göre, sakız makinemizi doldurduğumuza göre sıra para atmakta ve sakızımızı almakta. Çünkü içinde bayağı bir sakız var. O zaman mesela 10 çıkınca şey oluyordu ya, kumanda kazanıyordum falan. Şimdi o zaman beyaz çıkarsa kendime bir tokat atacağım. Mavi çıkarsa 2 tokat atacağım. Kırmızı çıkarsa da 3 tokat atacağım. Bu cezalı olsun. Çünkü hediyem yok. Şimdi paramızı ilk ne kadar? Şu hazneye ne kadar giriyor? Ama 50 kuruş giriyor. 1 lira giriyor mu? 1 lira giriyor o zaman, ama normalde neyse 50 kuruş atalım. Aynen, şurada da alabiliyorsunuz paranızı. Dur neyse. Şöyle kendimiz yaptıktan sonra abi dur. İlk yenilemedik. Aa, yine geldi. Tamam, geldi yine. Geldi. Mavi geldi. Mavi gelince 2 tokat mıydı? Tamam. 1, 2. Tamam. Bir tane daha kırmızı geldi. Kırmızı kaçtı? 3 müydü? 1, 2, 3. Abi inşallah, dur şimdi yenileyelim. Tamam. Beyaz geldi. Beyaz ne oluyor? Bir tokat. Tamam. Eğer kırmızı çıkarırsam 2 tane ekşi yüz yiyeceğim. Beyaz çıkarsam 1 tane, mavi çıkarsam 3 tane. Çalkalayalım. Kırmızıda ne yapıyorduk? 2 tane yiyorduk. Tamam, 2 tane. Ah. Çok kötü. Acayip ekşi abi. Neyse, o zaman bunu da sizler için paramızı atalım. Geldi mi? Yani parayı atınca direkt geliyor. Tamam. Çevirelim. Paramızı da atalım be. Tamam. Beyaz geldi. Tamam, bunu da sizlere hediye ediyorum bu. Bayram şekeriniz olsun, bayram sakızınız olsun. Neyse arkadaşlar, bayağı bir ekşi de azdım. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi video için aşağıdan bir tane ayırıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şuradan da paralarımızı alalım. Şuradan da paralarımızı alalım. Aa, sakız çıktı lan. Oha, sakız çıktı. Para yerinden sakız çıktı. Abi ciddi misin? Para yerinden sakız çıktı.
Aa, bir tane daha sakız çıktı. Ama başka yok. Daha çok bunun gibi video için aşağıdan bir tane sayılıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.